Ri, ya mwera tukubanganiritie ki ndeto cietu. Munini uu wa Mzalendo uria ugucwa giti kia ungavana kaunti ya Tharaka Nithi gukinyukira rwirone na kwata mbaru Professor Njoka. Ngavana akiritwe kumeneria Kawira na Kathuri niuntu bwa witana mucemanio wa gisiasa bagichiathakia nwe witanite. Returning officer wa Igembe South utaririe uria baibangite nontu bwa kithurano kinene kiijite. Na kiruno rwa mwanya ntuku iria twimurika MCA wa municipality Elias Murega.